byrjum bara þessu leik. Þetta var svona ég svolítið ykkar höndum í byrjum fjóralegilta, en það datt ekki. Hvað þetta að segja með leik? Það eru að segja, ég meina við hittum ekki stóru skotum og þeir hittu sínum og bara klaufalegar ákvarðanir tekur hérna í lokin. Menn ætlum við kannski að skora ómörgst í hverju svo? Já, stundum og svo bara alltaf bara aga og punga að klára þetta. Þið náttúrulega sérstaklega eitthvað í þriðleikilta þeir eru settið á svæðisvörnina og þeir réðu ekki neitt við það. Kannski svolítið óhennir bara að hreinilega komst ekki meira fram úr. Já, þar eru kröfar að nýta okkur það ekki. Við fengum fullt að sjensu til að ná í meira fórskot en gerum það ekki og því fór sem fór. Staðarindin svo að Haukar töp unnu í kvöld og sem þýðir að það beint niður áttur hversu umjulega sárt. Það er náttúrulega bara alveg hryggalega sárt og bara hundfúll með það. En það þetta var náttúrulega var í okkar höndum heldur lengi en ekki fyrir þennan leik að við mistum það og erfitt að vera að treysta einhver aðra. Kannski svolítið erfitt að hugsa til þess akkurat núna en þið getum væntanlega gengið með baki beint samt sem maður. Já, ábyggilega einhver tíma, sko, maður er helviti bógið núna. Glært.